Shalom. Selamat hari Minggu Madihita. Hurian di debatan nani hanolongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hami saluhut perhalado pasahaton tabe matu sude hamu ruas ni huria. Selamat apen dapat toluhon madihita saluhutna. Patu ginjang matong hanguna hamu ale aka harbangan. Patu ginjang mahamu ale aka pitu sian narobi. Asa bongo terajani hamu liaon. Ise ulaneng rajani hamu liaoni. Patu ginjang mato hangmuna hamu ale aka harbangan. Jala patu ginjang mahamu ala ale aka pitu nasian narobi. Asa bongo terajani hamuliaoni ise ulaneng ibana rajani hamuliaoni di ari sadarion tamahi tamadok moliate tu Tuhan Yesus Kristus rajani huria nama ngalehon partikian di hita umbaen boy taripar sahat tu apen napatuluhonon alani i marhite permingguot ta sadarion di jodoh hita asa mangolu so hasurahan di haroro ni Tuhani atau majonok mahita jalan maruduk ni roha di adopan di debata asa ias haroro ni Tuhan Yesus Kristus muse manopot hita merende mahita merende sian nomor 44 ayat 1 dohot 2 hamuna naporsiai saetomu hamu Tuhan Yesus. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni ton di porbadia natu mo palangit dohot tanoon amin idama hatop doa uro tiop mana diho nuaeng asa unang adong nama buat tupalmi haleluya. Martang yang mahita
Ale amanami na di banua ginjang. Namando mauliate do hami tuho. Ala di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalaho salpu sogot langit dohot tano. Alay na hot do anggo hatam. Rodi saleleng-leleng na. Akum nii. Ikon patardo sogot saluhut jolma di joloni bangsa paruhuman ni. Ay asima roham di hami. Pahot marohanami marhapor seon di hatam. Marhite-hite ton di perbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang asa marlas ni roha hami paimai mahon ho jala dapot hami hangoluan nasora sudah. Amin. Marendehita sian nomor 45 ayat 4. Hosiana anak ni Raja David. Tangihon hamuma patik ni debatan ni minggu apen patoluhonon ima natar surat di Efesus 2 ayat 10. Ai jadi-jadian nadohita akan natinopan ni bangsa Kristus Yesus asa marulaon nadenggan hita aya kaido dipature debatahian asa tapangaraheon atong rak mangidogo gomahita tuadopan ni debata. Marendehita sian nomor 626 ayat sada dohot ayat 2 ramun doau. Huriani tuhata di bagasan rohana hohom tato poti madosata nagodangi tu ado pane debata asatama hita majalo baga-bagana taringot tu hasesaan ni dosata.
Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para si roha midahami nadangolon arga dohami ditobus ho pola roho tu portibion laho manobus dohot paluahon hami alani do ikon haholongan nami ho nang dongan nami jolma ikon mangolu mahami di bagasan holong dohot asini roha songon ho nama kolongi hami alai Tuhan jot-jot do nang huha mulian hami pembahenanmu di bagasan ngulu namion dang marsitutu hami martangiang tu adopanmu dang ringgas roha nami marsitangyangan sama hami ujung gabedang jupa be lasni roha wito pihami doto dii leado roha nami mahupasini maradopon panuri rangon dang hutiop hami nadenggan jaladang hupasiding hami akan naroa ale Tuhan asi maroham di hami ho mana mama perdebiyai hami asagabe sundenggan ho mana mangaramoti tondi nami rohanami nang daging nami asa iya songon sasurahan diharoroni Tuhan Yesus Tuhan nami. Ale Tuhan dibata amanami pargogo na suatu dosan para si roha midahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahaton dohami tubuh jalada ngadong hapur seaun di bagasan roha nami hian saluhut dohami manibil sian akadalanmu masai godang do pangalasion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alai nadenggan ni masamdo asini roham saya unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami dohot pangalasion nami saya ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam alani goarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amin. BG mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Ainda ngadong imbar ni ai saluhut du pardosa jala kurangan maradopon hasonang sangapon ni debata. Alai akan agabe pitor
binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni pinabusyonnya marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite hapor seaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na diginjang. Maredehita sian nomor 30 ayat 6 dohot walu behama panjaloku. Tabegema hatani debata turpuk ni eri minggu apen patuluhonon imana tersurat di Pesalmen 126 ayat sada sahatu ayat onom. Ende hananakok dinamula tinogihon ni Jehovah akan terbuang sian Sion doson halak namarni pidohita. Godang matongon na binahe ni Jehovah tuhita jadi marhila sebning roha mahita. Akan namarilu-ilu laho manabur marolopolop dosogot laho manggotil. Ido anggo sahatna martua ma akan atumangion hatani debata jalan nau piopsa. Amin. Maredehita sian nomor 531 ayat 2 dohot ayat 3 boru Sion. Ku
natidakon maha porsiaotai songon nahi natidakon ni adong atas sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia ibata Jehova ido ama parguguna suatu dosan natumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di Tuhan imana tunubon si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang suabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni Silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang natua tubano turudung ditanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun di bakar mengubah nama naik pargugu na suatu dosan disimai bana pai mamulak sogutu tanoon manguhumi ala na mangulu doot namate au porsea ditonde Porbadia jala adong sada huria nabadia huria Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sogok daging dihalat nong mate doho dihanguluan na sora sudah amin. Tabagima titing huria Horas marihita salhutna hurian ni halongan ni tuhatta tabagima titing ni huriatta di minggu Advent patuluhon tanggal 10 Desember tahun 2020. Topik ni minggutta ima mangulu so hasurahan di haroron itu Tuhane. Naparjulo ruas namarulang tahun. Ruas namarulang tahun di bagasan minggon tanggal 10 Desember sahatu tanggal 10 Desember 22 adong 14 halak. Tabereng ma tajahama di lembaran nong adong dihita. Hatan itu hatta madok sai pabotohonok kudo tuho dalan hanguluan sun malas niroha diadopan ni bohim akka hasudungan niroha masa di siamunmu saliling lelengna pasalmen biddu 10 onom ayat 10 sada. Napaduahon pelaksanaan permingguan protokoler di gereja. Permingguan di gereja tapatupado mangihut aturan songon nang nitutuhon ni protokoler kesehatan. Ima di minggu pagi masuk pukul 7 sampai selesai maksimum 100 salak. B minggu siang masuk pukul 10 sahatu selesai maksimum 100 salak. C minggu sore masuk pukul 10 sampai selesai maksimal 100 salak. Anak sekolah minggu dilarang mengikuti ibadah di gereja atau umur 15 ke bawah. E. Peserta ibadah yang sedang dalam keadaan sakit atau kurang sehat dilarang mengikuti ibadah. F. Jemaat yang ikut ibadah harus memakai masker. G. Jemaat diharap hadir sebelum acara dimulai karena ada pemeriksaan sesuai protokol kesehatan. H. Setelah ibadah jemaat diharapkan agar langsung pulang ke rumah masing-masing, dilarang berkumpul setelah pulang ibadah. I. Gerbang masuk gereja dibuka hanya satu, yaitu gerbang depan gereja atau gerbang belakang ditutup. J. Tidak ada kor dalam ibadah. Napatuduhon awal permingguan jadwal permingguan HKP sering sawa di bulan Desember boima tajaha di lembaran na disediahon. Sesuai surat edaran Menteri Agama nomor 27 tahun 2020 tanggal 30 November 2020 tentang penyelenggaraan kegiatan ibadah dan perayaan Natal di masa pandemi Covid, dimohon setiap jemaat untuk mematuhi protokol kesehatan yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Napaupaton Pesta Natal online pra remaja HKBP Serang Singsawa. Marhi titik tengon pinabotohon tu ganup remaja kelas sada satu kelas tulu SMP asadohot di Pesta Natal online na dipatupa di hari
Sabtu tanggal 10 Desember 2020 dimulai pukul 10.07 sahattu pukul 10 WIB melalui online Zoom atau linknya dipasahat sadari so adorang pesta. Ia pestaon niuluhon ni amat tapadita tambunan jala di acara pestai adongdo di patupa games nabui pahotton akka remaja di sada niroha dohot akka donganna si iman. Nani sosohon tu sudi remaja di huriatta asa madohoti pesta dohot acara Natal. Napalimahon rapat huria. Rapat huria HKIP Sering Singsawa Resort Sering Singsawa akan diadakan pada hari Minggu tanggal 20 Desember tahun 2020 dimulai pukul 12 Desember sampai dengan selesai. Inganan ruang gereja. Agenda rapat Naparjolo menyampaikan rencana kegiatan huria di tahun 2021. Napaduahon menyampaikan rencana anggaran huria tahun 2021. Napatuluhon warna sari manang usul dan saran. Ruas peserta rapat, ruas HKIP Sering Singsawa, pimpinan rapat, pendeta resort. Naponopon rapat majelis perhaladu HKIP Sering Singsawa, resort Sering Singsawa. Rapat perhaladu patuluhon dipatupa di hari Kamis tanggal 10 Desember 2020. Agenda rapat persiapan untuk keperluan rapat huria menyusun laporan berik tahun 2020. Peserta rapat perhaladu HKIP Sering Singsawa dipimpin oleh pimpinan rapat pendeta Tambunan. Napabituhon jadwal pesta Natal tahun 2020 tahun baru 2021. Jadwal pesta Natal tahun 2020 dohot pesta tahun baru 2021 tajahabima di lembaran na tersedia. Napawaluhon soso ujung tahun parhuriaon tahun 2020. Sialan yang sahat na mahita di ujung tahun parhuriaon ni sosohon tu sude ruas ni huriatta molo adong lope akka kewajiban songon pilihan manang sumbangan pembangunan di bagasan nasa tahun bulonon asa taluna sima. Napesiahon ruas namar sahit. Ruas ni huriatta na di bagasan parsahiton ima Joshua baribbing sian wilayasada. Hatan itu hatta madok ida ma ausad diri pahehehok tu nasida hahisaron dot hamalumon. Jala pamalmokku nasida jala ahu papatarhon tu nasida hadameon dohot habonaron maradophonna di Jeremia 30 ayat 6. Titing pilihan na masuk di bagasan saminggon ima tuhuria 20.347.000 tu pembangunan 1.546.200 seda tu pusat walu 627.000 rupiah. Selanjutnya tajahbima marhite-hite lembaran nongadong dihita sudi perhaladu ni huriatta pasahattun mulyate ma tu sudi hita ruas namangalehon hamulyateonna songonima sahat ni titting huria di bagasan saminggon saya dipasu-pasu hatta ma saluh nai taulas niroha dihita bahen sangap dohot hamulyaon di gor ni tu hatta martangi yang mahita ali Tuhan debata Jehovah amanami namar habangsa di Banua Gijang di hamalite roanami Tuhan saluhut na pasupasum tuhami ruas ni huriam boy hami mangulahon parmingguon di hari Minggu arianot Tuhan saluhut na hami na boy mangulahon parmingguon mamujiho di bagasan huriamot Tuhan humalatok kami ma saluhut ni Tuhan Tuhan Jehovah para sirohan na sumurung gudang dope nahu habiari hami di hasyanganot Tuhan ima lumubi parsahiton namasa di Portibion ima COVID-19 Tuhan sipata las dolohanami mabigi barita marhitiak katipi doh takka na asing Tuhan na pabuahon nongadong do obat na ni paulinyak ka namalo
Tuhan pargugui masalu na obati Tuhan asabuy pamalupon manang menjaga sahit na neng roto ak kapamatang ni hami saluhut na rakyat ni Indonesia. Tuhan Jehovah para sirohan na sumurung gudang do hubir kami akan namasa nagabi mabiar hami sipata Tuhan ima diakka dongan nami manang di labung nami nasa mangguturi akka pamarita nami Tuhan alay pos duluhan nami Tuhan molohodo dongan nami maraloh ni Tuhan daudo sian hami salu na akka haguturoni budu Tuhan margugo pamarita nami mangalui salu na alay ni Tuhan upangido hami sian uduk dohot serep ni rohanami Tuhan bayan ma pamarita nami margugo mangalui salu na Tuhan asi maroham Tuhan songoni ma di ruas ni huriam HKWP sering resort sering sawah molo subuhi pi Tuhan nasida dohot marminggu diarianon alani akka protokol kesehatan medok umur 60 tahun tu gijang unang majolo dohot tu gereja dohot 15 toru dang pola dohot mar minggu itu Tuhan nahu oloi hami aturan ni pamarita nami merdokon asa unang ma ro jolo tu parmingguan di masa ni kupiton alani Tuhan upangido hami dohot sian uduk dohot seret ni rohanami molo pesihol lohanek kaamanami dohot inanami namarumurono pulu tegijang Tuhan bayi manasida mar hasihaton malas roha di bagas nabi lah mengikuti acara melalui live streaming asabu Tuhan nasida marhaposat tuho pasahat ton ngulu nasida asa totong ma Tuhan parmudu-mudu hami salu na ruas ni huriam Tuhan Jehovah para sirohan na sumurung songoni ma Tuhan na dibagas sa parsahiton anak ni huriam ima Tuhan si baribbi anak ni huriam baribbing Joshua baribbing sian bilasada Tuhan manang na di rumah sakit manang di jabu pe ibana Tuhan hupasatami tuho Tuhan asahodo pangobati na sumurung sian saluh na akka dokter pos dorohanami molo di zamaho badan ni anak kon ni huriami si Joshua barimbing tumibu du malum Tuhan dangadong na mga loho Tuhan sian haguguonmu sian hamaloonmu pos dorohanami ditikina jonokon pamalumommu sahid ni anak kon ni huriam asabuy malasiroha terutama keluarga nang hami salhut na ruas ni huriam ali Tuhan Jehovah para siroha na sumurung salhut na ngulu nami hupasahat tami matuho homa na mengatur salhut na ngulu nami asa totong buhi hami di bagasan las ni roha marhay pason di namadala ni ngulu na pinasaha mo tuhami ganup marsada-sada at tungasi maruham Tuhan jala uloy matangyang namyon na upasat tami hulat di bagasan gurnena mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Taparade edeta sian nomor 750 alu ayat sada dohot udutna Jehovah pangurupi uhut papungu pilihan sada A dohot sada B. Pangurupi isi ulaoni
Amen ni debata nasumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadongan saha persyaon ia hatani Tuhatta jamita di hari Minggu Advent na patuluhon sedarion. Ima natarsurat di sada Tesalonik bidu 5 ayat 10 sahat rodi ayat 24 ton. Tapi gima jalata parwahom ma toktong mahamu marlas ni roha unang masyadi hamu martangyang madok mauliate mahamu siala saluhukna ay ido di pangido di batas yan hamu marhide-hide Kristus Yesus unang ito pihamu todi unang liaro hamuna di panurirangon tak kasih hamu ma saluhukna nadengganima tiup hamu pasidik kamu manasa rumang ni naroa di perbadiai di bata perdamai mahamu gabe sudenggan jala diramoti matod dimuna nang roha nang daging asayas so hasurahan diharoro ni Tuhatta Yesus Kristus haposad di bana na majuhamu say pasauton na dui imasahakna hamuna akadongan sa persyaon dosingka na tabigido marhite sian aka ayat-ayati ima taringot tu sikap songoni dohot taringot tu kegiatan ni hita akan persya. Jadi ikon marsikap bu hita akan persya. Ya harus tahe taringot tu sikap. Molo di hita halak batak. Tagamo dangadong nalubara di sona deh. Sada sikap didalihan na tulo soba marhula-hula ilik marburu manat marhula-hula jadi sik manat mardongat tulo jadi sika boy koto dito na maol sin na tuloy na yun dahanguluhon tidak bimeng. Sikapon doon na perdulu baru pe pangalaho doho manang hata doho pabainan mulidok soba marhula-hula baru pe manyusul dia ma hata na soba dia ma si bainon na soba hula-hula doho hata jadi sikapon doon na mangatur na beriku tate imaju taringat tu sikap asa masariko do hita jumuloy ko na dong sikap jadi hamuna kadong sa persyaw adong ko manang napiga sian ayat naung tabiginak kining sikap ni hita halak Kristen kana persya alai ulo baolon jalon ni roha dia uban na hudok maul haidok songonon toktong mahamu marlas ni roha madok mauliare mahamu siala saduhukna tanpa kecuali do ay saduhukna do ido kate toktong na tanpa kecuali do ay buado mainon marlas ni roha marsahit
Udah gak sepersahito liba. Buano marlas no. Hape ilok tong marlas ni roha. Marlas ni roha tong ditikin na marsahi. Tapi kecuali do tong selalu bersyukur. Anggo ano ceritaku jo taringat tunai bersyukuron na maul atusan jalan ni roha. Alai majo selalu dan di dalam segala hal marlas ni roha bersyukur. Asaboyon tartarima hita iko padumota don tu haroro ni Tuhan Yesus Kristus na padua halihoni ido na jinuhon ni permingguan advenade ay na may madohita di haroro ni Tuhan Yesus padua halihon manomuhita jalan nungga di parade inganan hasonangan di hita. Jadi mulu bersahip pe gari ada mengadubi hamati pe nggak boleh memerlas di rohade ay tonggo ikon ay tonggo nunga menuju tu inganan las ni rohan dauk pinarade ni Tuhan tanpa advent tanpa mengulu rohata manomunomu haroro ni Tuhan Yesus dapat dua halihon bawa nama memerlas ni roha do berucap syukur dalam segala hal ade. Jadi natuari sore memulus dau sian labung jabu nami jadi adonggo sa hutahami do ruas ni huriat tahun amat tana beben tanga pala dingane nu pinian jabu non alai huida ma di pituni jabu non lambang advent hatay lambang advent bunga kalung itu kan bunga kalung wasa bunga kalung ay do atok si kalukonoton tu raja naro jadi dangon tu pede lambang natal lo lambang advent ima bunga kalung Ulura taida bukula kada poso di image internet tadi. Bagaimanakah simbol daripada lambang advent. Jadi inahuida napi dipitun ya mata nabeban. Gabi tarsungkul mo beje nami da ngadong alai rohakku ma. Rohakku nama gabi mah mangatasi. Rohakki mah na manomu harorin Tuhan Yesus na padua halihoni. Jadi hulahi majo muse. Kira-kira 4 tahun nasal purao kya huja mitahon. Ay perjulo do hita mar advent dungipe asa mangihut mar hari Natal. Mangihut manguse martauba. Yene tuluo na donggo benang padumhonon. Ahamay perjolo molo di tikiat pen di guari mai tahun baru gerejawi kalender gereja ima semacam kurikulum ni persekolah deh ima tiki di huria laho pasungkulhon ari haroro ni Tuhan Yesus jala di sima sahat kita jalotama hasonangani. Jadi di adveni ditaringot ya. Akhirnya do tujuan itu teh. Enggak songon lucunya iya tahu iya sadarion tahu baru perhuyau do minna alai akhir segala zaman di pebuah-buah. Itu jadi sianido hita di manusun kerangka berpikir nih kita halak Kristen orang beriman ai iko perjulo do di pikiran ini akhir tujuan koni do deh koni do perju
Langsung nido molo di Gangamalia hita noy. Ko perjulo do di bagasa pikirata naik tu dia hita sahab. Naik tu Bekasi. Baru pe ta mulai mah manaiki kentara tahun mulu supir di mana? Baido si dalanan netto. Batu Bekasi do. Ngasai Bekasi, kota Bekasi di bagasa pikiranna. Basianodo, daktusan, daktuson. Jadi akhir tujuan do na manot tuhon ade. Itu nang permulunon. Pajong-jong jabu pe. Bekonido. Beko perjulo do di bagasa pikiranon. Ahamay. Jabu noksidung. Jabu noksidung ko perjulo. Nakpenang ko tanon ape. Lapak nga. Dangadong ko pe. Baik ko si contoh ko si tulu tingkat na pikirata. Alani tadului mah. Na boy inganan ni si tulu tingkat. Bunang ikabuka berare. Jala tu delioma pundasi. Na boy manahan bangunan si tulu tingkat. Baru pe martau baru mah ade duksi dungat pen. Di mana itu nga mulailah dari awal. Tanggal 1 Januari mulai mah siang mulai na musik. Jadi mulai tabado muna dua majo atpen dohot tau baru berpikirlah mulai dari akhir bekerja mulai dari awal. Itu kerangka berpikir kita lah Kristus dah. Konido. Baru pe tonga-tongana. Tuma Tuhan Yesus. Tanggal 25, 24, 25. Jadi mula didiba huria dung atas haporsiaon songon Katolik na sujadi do merayakan Natal langko sutakas do pe marat pena de. Itu benar nak perayaan Natal Ukumene Nasional dakyai sebelum tanggal 25 deh. Nasidet tugas disi ikong go sujul takas do marat pen wah gunana mernatal. Ai alana laho mangaradi hita doro tu Tuhan Yesusi tu portibion asa marmahani hita di perjalanan yang ulut siapa hari gebe dang lilu hita laho menuju tu tujuan ima hangul wes suguti. Itu nedok ni natului deh. Itu nedok ni natului. Itu ngatong ngomai nak kening perayaan Natal. Jadi berpikir mulai dari akhir, bekerja mulai dari awal. Langsung itu nang katanya episteli, nang kadungan ni, merililu, menebu, alai, asa, manggodi, akan merililu menebur, merulu-pulu ko, sugut, panen lah manggodi, ini deh. Jadi udang kurasian kita nuaeng, kita songunau. Hutan nami ra ang hubang dang pala songonira barwahon. Hutan nami ni bega sing kabbo, markauma. Lidda ni bilgi-bilgin. Alai say ni haluje hudo. Marguguhon ijurberi. Itu na julu. Jadi naidok nga ijurberi yon air ludah. Ay sujulu minuk siya jeb. Nang ko sa tetes. Ay tuwaha iba mangalopa, julu mangalopa aek. Julu siya jeb sa borhat. Ay tong kosong gula. Betul hapola lopao ni. Itu kan ay song gula tong jeb. Kopi piswarong. Jadi lamar gugui honi jurberi iba menyup cangkulo. Hape saya ni ulen. Ala ni aha? Ala termotivasi do kegiatan niba ala ni aha? Ayang ko suhulan no dangaw panen. Dangaw bisi panganon. Jadi akhirnya na paling penting kat itu perjolo itu tok tujuan. Unang
marputor-putor di Portibion madalani akari-ari ngun song sinak kining so binoto mang na tubi kasi so binoto mang na Depok jadi marputor-putor may iban no dia di Jakarta na de marhaliak kaliak jadi tato tuhom man iya perjalanan ning Oludda ima menuju tu hangoluan sogut jadi law songoni do nang akasikapon marlas ni roha toktong ang hape nama saya marlas ni roha bersyukur di seluhut batonggo nagabe menuju tu hangoluan sogut itu to banggo so Tuhan gue syukur do ba wado mainon bersyukur madok mauliate marlas niroha marsahi ba jadi asa masuk akal tahun nate masuk akal na porsia baikon na tapar rohahod do sudah marujuk tu aka hasonangan do di perdalanan ni ngulut tahun nguladokpe aka namasa na mangihu mo se ba ikon parrohaw no tado asa tatakasi sa luhut na takasi hamu masaluhut na nadenggani matiupamu nakiningan gabelam manakasi duaw nakining dung martangya nga mata si dua munte yan ngabi no tohian yan alay dung lam martangya nga mata si dua munte nakining balam manakasi ay dia do na idok nganuaing na marumur jadi tahe ono pulu bayoray marminggu do di ba 10 tahun deh masih manakasi mau rupani wah naman wae ngoy hubigiba muse natwari sada di televisi ngasahat ninna tu Indonesia on hado kari vaksin do alai idok presiden tado hubegedi oleh na marumur 50 sia mak badu mau badu amat tasik na bedak foto mang do amat tasik do jasut manang na dia simajutak manang dia tanggapan nyon bedang duhut bahay mi HP na buaro na indok ngan waeng alai hubegi mamu sa di Inggris nga mulai natwari sa daerah de di suntikon perjulu do aka nalansia disuntik musema nawari Indonesia onay alay lastro aku ilum sera to akan ako sa ima deh akabang akay nata natungwa de ba anggo pasiba julu nasa gugu hipaas akan ako sa oma napola say songon na tersinggung kita akan tua-tua na de songon na ipesisi mulutungin na ma asa dong sikap ta tu naindok ni pamaretat ta himartong dungi muse aung ison takasih hamu maluhuk na bersyukur na nakining ay hiya mau margrep janan nung dua subiron subir ni grepon saya kebitulak kalak bata ahamay do mauluh pikiri sa butullah ayaw ko si nadenggan si tiu nadenggan do hataden nadenggan di dokter aong go si tiu pun nadenggan sian parmasa ni koronau kopito ninna hahay niku ay sunyat tu sabi gudang ibiyaya ni mulumatin atau rasli bayna ima tang taget kon sunyat tu sabi lujana gudang ibiyaya molo marbagas yanak koniba marhite-hite na namamake ulaon batak na baro te hebora do ibiyaya mari kita renungkan ada bihado marhite-hite harori kopiton adong nubuatan tu kita sunang liaro hamu tupan rama ada kolan marhide-hide panurirang song siji saya ro panurangon si Biliam disuruh di Bata dakala Israel dakala na proses di Batai
gabi panurangna ido naman waraho ni dungi hehe ma sedu kwarta he i pajol rezeki nataliti anak si Jeseina kasih bilieb jadi behado merhite-hite akan masau nang liaro hat tadi panurang tak kasih kamu mah salutna itu kegiatan ni hitala Kristen marati bihado nak kening dong ko nahujaha songonon di Kompas tulisan ni Nepister man yang kesumbangan ni aka kaum ulama nina duhut aka agamawan tari ingot tu hama masa ni COVID ima molo suado komentar nak itu sih mau lu pikir yon toh macam ayo lu hami pedi dao mak komentari ay hatan di batado na mamakulingi hida alani mulu tungkrope kopi di ay siya guru di batado bay madohonon na de ang mana madok songoni hona de mulu hona tutulamari beiba anggo nungay padok nga hona de bay madohonon ni jadi tumago mapinasok jadi sumbangan yang paling besar dari kaum beragama dan umat beragama tentang COVID ini ialah ketika diam asabui aka dokter aka perawat mengulahon duh mengatas yang kosa komentaran nih hami pedida non dokteri dang lapatan ini ngotu dokteri bawa mah dakola pedida panurang ate dakola pedida ula-ula nih debata dua ka dokter ka perawat apalagi di pertikian on bapak la dokter man yang nabalik talulu ya deh duho ka perawat apalagi mapaklawan wae jadi akan ada yang ganima datiup jala ima sikap gabi bul mahita doktong marlas ni roba alai hudo adok si jagota di orai di son pasti di kamuma rumang ni narowa nomor pedungu don nakiningan tu haroro ni Kristus dapat padua hali honi aido turpuk dapat dulu ade sebelum akasikapon dungo managam haroro ni Kristus ayahama namasa si pasidingon akan narowa managam haroro ni Kristusi molo di sada korin apala hedonisme ma diguari Apostol Paulus hedonisme hedon bahasa Yunani molo terjemahanna di hata Batak Bibil mardebatahon butuhana Pilipitulu ya sapusia mardebatahon butuhana tang daminoto be bulu butuha pinardebata ayahan edok ngapa mardebatahu butuhana kenikmatan hedonisme hura-hura marhura-hura jauh si jagota si padaota lumbuwi aka di partikiano aya dong kon waeng sada pandangan dunia sekarang sudah hidup terlalu marhura-hura marugamo penunga marhura-hura marpesta Natal nunga marhura-hura pangulihon anak penunga marhura-hura matian natoras penunga marhura-hura gimana kebisangan songos ada sungguh-sungguh mere mana dia tikosna alai marhura-hura itu si pedau
Ayahan na marhura-huraon, ngulin na marhura-huraw. Hedonismyon. Ay didok si Paulus mare, bisa ada Korintus 5, taringot tuharon ni Kristus. Ayaw masemboyan na. Tasurat di sada Korintus 5, dikutip si Rasul Paulus di. Banggo mati do hita sugut, mga minum mahita. Nendok nga di si, payanggo holan hamatian do, akhir ni ngulu. Mga minum mahita. Ay mati do hita sugut. Hata bayi, tunggu surat suci si Paulus yete, mga minum mahita. Ay mati do hita sugut. Ang golak ni hamatian itu. Nga mau to hita burju-burju. Mulai dok si Paulus. Ang golak di tanod do hita makirim di Kristus jol mana dumangol mahita. Ang kuso makirip kita di haeheon sianaka namari. Jadi dok si Paulus do. Tuaha terdiri. Tuaha terdiri. Ang golak ni hamatian itu saat ni muluta. Tuah kan terdiri. Tuah ni mah kalau tulu hudiri ini si Paulus. Tuah berjubu-jubu tu baca nakwan ni. Yang kau tunggu nalau mare. Sangat tu ni matan mang nasi pilih tahun mengulu ni. Ni mara jo portibio. Tunggu olah ni pondok rangun. Aku ingat okey ni ready. Alay na orang ko hay sugut. Ito ba na? Marhuy-huy hita, marparange, nadenggan. Jadi ko takas mahita marat penjolo. Di minggu at penon. Ibe asa takas nakparuga mo ta. Nang marpesta Natal. Nang dikegiatan sehari-hari. Berpikirlah lebih dahulu tentang tujuan akhir hidup kita sebagai orang beriman dan mulailah atau kembali kita mulai sejak tanggal 1 Januari kegiatan kita menuju kepada kehidupan yang berbahagia dan juga kita jalani dengan tabah karena tujuan kita ialah kehidupan yang kekal yang akan datang melalui haroroni Kristus. Jadi tutakas mahita sa ngunamat na bebenak kining. Di baga saruhat tama, bultuk preso tabay na teh bunga kalungi. Tung managam mahita di manomu haroroni tuata Yesus padua halihon. Amen. Ali di Batama nami na maringanan di Banua Gijang. Tung pature matutu pikiran nami asa takas jolo mangulu hami managam haroron ni Tuhan nami Yesus Kristus padua halikon na dung paradehon hanguluan sogot di hami asa marhiti-hiti na takas i di haporsyaon nami gabi berdalam mahami di perjalanan ng ulo nami yon manuju tusih unang lilu hami jala padaon nami ma aka namang lalapi hami di pernguluan non namang ilahami gabi manibil hami siya tujuan ni pernguluan nami ali di Batama nami nang disudi aka namasa nang namasa di ngulu nami marsasahalak namasa di tonga-tonga ni negara nami nang namasa di luar portibion namangunay duhut tuhami yaka pandemi COVID-19 on homa na marmahani hami li Tuhan buhay hami marlas ni roha buhay hami bersikap buhay hami marlas ni roha holan alani nunga radihian di paradiho Tuhan nami Yesus Kristus hanguluan sugut na lehonom mudihami tangihom mahami marhiti-hiti Yesus Kristus amin maredde mahita
Nungata bege hatan debata napa ingoton hita asa mangulu soha surahan di haroron Tuhani. Toktong mahamu marlas ni roha molo pe mangadu piha maolon di Portibion. Unang masa di hamu martangiang. Madok mauliate mahamu siala saluhuna. Ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang ito pihamu todi. Unang learo hamuna di panurirangon. Tak kasih hamu masaluhuna. Nadengkani matiup hamu. Pasidik kamu ma nasa rumang ni naroa. Di perbadiai debata si perdamai mahamu gabe sudengkan. Jala diramoti matod dimuna. Nang roha, nang daging. Asayas soha surahan di haroroni Tuhatta Yesus Kristus. Taida jala tapak kilalahod do godang niaka parsorio di tonga-tonga ni Portibion. Alani ulaot ta do patubuhon roha niaka dongata na di bagasan perdangolan. Asa marsigorgor pakirimon na mangulu di nasida di bagasan holong ni rohan di bata. Ope borhak mahamu rede mahamu manarihon mangurupi manangyakon akadongan na di bagasan arsan ni roha. Akan agale, akan marsakok bulung, do ragam ni parsorion, ala ni Portibion, asa mangulu soha surahan kita di harono ni Tuhatai. Sai hutagang Tuhanku, sai masih holuhaki, di harap rani Tuhanku, songono diduk nai. Sai mardong ngarolo-polo uriang maragamu mararang ngarong Tuhan. Amen sun tibu maro. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Kupasatami masyan na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparahasya kami pilihanon, pati bulkon harajaumu di tonga-tonga ni Huriam, doho di Portibion. Buhay marohanami, marhide-hide todim. Asalam hutadahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho, marhide-hide Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadiya magwarmo, say Roma harajawmo, say South malomo ni Roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa daryon, hanguluan siya pari. Si sa madusa nami,
songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa Tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho disodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asi rohana diho didopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala dipasaorhon madamena tu toddim. Songon masih jalangan horas marihita selamat pen marihita.